Kelomga Tiprasa takok bukuk song jotono phungkaham ang Dinesh Debroma phaina nangpirgana bskango Bangalore Tiprasa volunteer team ni tei norok mia sari ko khawar man khana khoroksa takuk Rosen nahi Prosen bo bus by accident ngai bini langma choi thanga Bangalore hataya bom nahali area wo tabok bini dead body to tonjaka St John's hospital ni mortuary yo bini case ko choli tongo tabok Madiwala police station ani koina musung mani hinga takok bukuk song norok je Bangalore hataya tong norok please baskang phaibedi khaw je khabar man mani te hinga bini buma to kri bo bini nana khorsa bai tango bini manai khorsa tongo poribar tasuk sathaya to bo khano borok bo Bangalore bo saisung no kaisa ajine borok tongo tongmani bini nana bai bini manai no putui tongmani tabok sung Tiprasa Bangalore tong norok bona bum teke help lai bini dead body no nagoro hariman abo sung chai tok laina nanai Khaklayo je Tiprasa tongnai rok bom nahali area o bono je sinina rok buskang busaono jesek norok collection claim man sang norok collection claidi chung try clainai chung jesek man sak sin yang sing man mani no clainai tabok formalities je police formalities joto clear case formalities ni John Deborma thangai joto kisu claina police station thangmani ya golo sung nainai buni case buntui tabongke help nango je Bangalore tongnai Tiprasa rok narok jisung mansak donate khlainani try khlaidi bini dead body no rohalainani bagai jodi bini company nitai kuno donation man kha bod bini company ti compensation man kha angka kaham kok jodi maya angka ka sung mara hona jodi mani phana thanga angka sung je connection khlaimani no mani thangmani ya golo sung collection khlaimani no bini family members no sung donate khlairi mano so khakhlai norok buji khana ne ani kok angta musana ne muchung যদি বুঝি আগে নরক আনো তাইসে কন্ট্যাক্ট লাই মানো হায়াকে জন ন তাইসে কন্ট্যাক্ট লাইডি জন বাই কোঅর্ডিনেট লাই মানো যত বড়ক মনো কল ক্লাইসিং নাগে বাট মেসেজ ক্লাইনাকে ক্লাইরি রেডি বিকজ বাবা বিজি তখানো তা গয়সা পুলিশ স্টেশন থাঙ্গাঙ্গা বো অনেক বিজি থাংনাই ইয়াং ইয়াং নি কেস ও ক্লিয়ার ক্লাইনা নাংমানি বাগै বা ইয়াং ইয়াং কক স্লাইয়া নামো বাগै তবে খাখলাयो তে যে বিন লগে তংনাই রক যাবা যে থুই থাংনাই তাকুকনা সিনিনাই রক বিনি রুমমেটস রক বরং থাংনাই হেল্প লাইলে নাংনাই Mia to borong jotone information do pai kha sung bo je manmati sung jotone kisu khlainai to parani borong na bo koimu norok bo je mansak busu collection khlairo hariman norok bo chai tok dikisa sung chini Bangalore Tiprasa to sung jesu khlaimansak sung sure khlairo hornai promise khlaimaya je singa sung ti klaimanai ni but suni sini yang to je puri sak sung ti khlairi nai norok bo saimono this is the third case oh do you must ne bisingo 3 number case ka just last week on John kaisa thangai dead body to niri phayoka abuni se sekang basang kaisa rahoroka and tabuk la ye mianga buni death case ni thanga ang saman kabang borok jaga borok kubang mo question klayo tamngai Bangalore hate simi borok Tiprasa rok thri thana klai kintu a question kaisa chayak lai jaka amne inge chini borok simi ya thri tongnai buni borok thungi tong on the state ni borok thri tong tabuk sung sini borok thimani khobor manmani karon ge sung update ma bagas no khobor man hai kana ro abun khobor man la khamu am dikhena buini desh ni borok buini state ni borok bom tikena thui tong so please ang koina mu chung lu korong no o question please ta khlaidi o proshno please ta khlaidi ki tamungai chini borok rok Bangalore thang thina khlai obo kok question kun sungjang nai kri baksa ba hanna tamgai buini hate thang kam khlaya nang tamgai oro tongai sakaji maya aji manu maya ang ya tawang ke joto borok joto kisu no khlai mania awuni bagai ma phaile usung paireo baksa paireo tang pai kam khene rok khlaibe je jaga borok comfort a jaga na borok phai comfortable khai kam khenani jotono chaito bo so ang lukuruna asuna koina musu so please o question no kisa hasal ke tondi ta singjabari ke Bangalore hate tamne asak borok thei nei amo ke kaisa ekdom negative question thango jemon sudu Bangalore hate asmi phai borok thei ma hai thango amo haya tamne ke sung nukha Chennai Hyderabad bo ko ekjon accident nge thimani tongo tabo ge asik information maya because arani theke kebo amtike publicity ranai kari sini Bangalore je Tiprasa team tongma hai oino state of kuri oino jaga asik coordinate line kari tongo Delhi ro tongo boroni borok coordinate lai tongo so good job Delhi tongnai je team rok jotono ka ham good job lai tongo je Tiprasa team tongnai rok boroni way TSF tung je parang tung but good tabo ke amtike same sing je tongma hai team ang koina mu chung Chennai Hyderabad Kerala bo kabang mo Tiprasa rok tongo borok bo ek loge thanchake tongnani ni chai tongnani engthung so asuno bisikok sana lokliya abune saran thangoni siang sini takuk je thri thangnai prosen no sung bini dead body no rahana ni sung chai toknai
tabo promise claim ya busuk jarati sing kam no jari mano honai tabo o kam ni bagan sing joto parani borok te Tripurani YTF team ungtung jise team pan ungtung jise pona party donok team ungdi sing joto ni help nangnai o help ni bagai nora please John Way coordinate klai tongni diponi duita ni poreng ke ano mannai tabo ke asuk jarati ngor John Way contact klai joto no khulum kwate oisa hambai sungna logiri tamani bagai kha klai norok age bo sungnom tikina logiri tamani hanai joto no chibai